Je, to bylo krásné. No to je rozumný. Pomalunky, Emuška. Spadla. Co to? Bác. Narid, našťastie. Našťastie Naridku spadla. A ide po štyroch. Ej, Kurko, daj Emuška. Áno, Emuška, ja to žalím, ja to už spletem. Ja to už spletam. Daj to šmíka. Poď ukázať babke, keď to máš nové. Daj Eminka. Eminko. Botečky to sú. No. Pod večerníček ide, pod kuklu. Pod večerníček, Ríško. Emi. Máš boty, ukáž babke. Kde má boty? Nové, že? Nie, to bylo krásne. To bylo krásne. Emi. Papa. Papa. Pošli bačenko mi. Kuk. A pošli mi ba. Emuško, pošli mi ba. Ba. Aj ručičku. Ba. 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 Ešte toľko nekúka televízor. Skoro vôbec nekúka. Ucem, tu je rozprávka. Ba, no.